Edumus viib koolidesse spetsialiste, kellel varem õpetajaks olemise kogemust pole, aga kes soovivad panustada haridusse, andes terve õppeaasta jooksul ühele klassile ühte ainet. Edumuse raames enamasti tulevad inimesed õpetama just neid asju, mis nad võib-olla on ülikoolis õppinud või siis ka valdkonnas, kus nad praegu tegutsevad ja kus nad on juba saanud piisavalt teadmisi ja kogemusi, mida õpilastele edasi anda. Edumuse raames õpetama tulevad nii põhiaineid kui ka tegelikult on edumuse õpetajad ideaalsed just valikainet õpetamiseks ja seda me pikas perspektiivis näeme, et edumuse õpetajad võikski peamiselt teha. Nii siis kui koolides on juba piisavalt füüsika, keemia ja ühiskonnaõpetuse õpetajad olemas, siis võiks tulla edumuse õpetajad õpetama näiteks disaini või kodaniku ühiskonnaharidust või võiks mitte tarkvara testimist või mingit rocket science, et kõiki sellised asju, milles tavaõpetajatel ei peagi kogemust olema. Daniel Koolupäev on õpetajaks olemist testinud külalistundide andmisega. Nüüd on ta valmis edumuse huvilisena õpetajaks hakkama. Kuna ma ise töötan kommunikatsiooni ja disaini vallas, siis ühelt poolt tahaks anda sellist valikainet, võib-olla reklaami või disaini, aga põhiainetest tahaks õpetada inglise keelt. Ma tahaks eelkõige oma põhitöö kõrvalt seda teha, et ma olen mõelnud küll, et tahaks panustada haridusse juba pikemat aega, aga täistöökohaga õpetajaks minna ei ole veel valmis, võib-olla ei ole ka piisavalt haridust, aga just selle edumuse programmiga mõtlesingi, et oleks hea võimalus ka natukene oma panust Eesti haridusse anda ja seal saab ka sellise baas koolituse, et ma arvan, see on ka piisav, et minna natukene koolis õpetama. Edumuse programmi on registreerunud juba 200 õpetamishuvilist, kes on enamjaolt suurematest linnadest. Meie eesmärk selleks õppeaastaks on koolidesse saata 60-100 neist. See nüüd oleneb sellest, et kui palju koolid sellest võimalusest kinni haaravad ja kui palju neid klappe koolide ja õpetajate vahel tekib. Koolid, kes soovivad oma õpilaste teadmisi rikastada just edumuse õpetajatega, on oodatud edumusele endast märku andma.